Priodas Rhaglaw Lare. Ers y dechreuad o'r rhyfel gerch, fe gymyrasau Rhaglaw Lare ddwy gyflegr oedd wrth y pwysicwyr fe diwydasau ei gafridog. Diolch I ti, Rhaglaw, ac a roesau iddo fe y groes o anrhydedd, fel yr oedd ef cyn ochelgared ac yr oedd yn ddewr amgach ermigar fel ac amcanus roedd e'n wedi cael ei ymddiriedwyd gyda chan o filwyr ac fe cydlynodd ef gwmni o ysbienwyr a Maupassant y byddin ar sawl achlysuron yn ystod encil. Ond fe yn tredodd y byddin gorysgyniedig trwy'r bwb cyffin fel fôr chweddiedig fe Maupassant tonau fawrion o dynion yn naill ar ôl y llall yn gwasgaru popeth o'i chwmpas ysgwyf o fytaniaid. Fe fohanodd byddin dorth cadfridog carel oedd wrth ei barthed ac a enciliodd yn barhaus yn ymladd bob dydd, ond yn haros bron yn gyfarweddus. Diolch i'r gwyliadwriaeth a chwimder o Rhaglaw Lare a debygodd I fod am bob man ar yr un enid yn penfydanu y cyfryster I gyd o'r gelyn yn saethigio ei chynluniau ac yn camarwain ei hilandwyr ac yn laddu ei blaenfilwyr. Un fore fe ddanfonodd y cadfridog ar ei gyfer. Rhaglaw, meddai fe, dyma bris llythyr oedd wrth cadfridog de la Serre. Y fydd yn ei diffeddwyd os nad ydym ni'n mynd i'w cymorth erbyn gwawr dydd y fori. Mae'n ein ar flaenfil 8 milltir oddi yma. Fe dechreu di am dechrau nos gyda 300 o ddynion y fyddi di yn ei grisiadu ar hyd y ffordd. Byddaf yn ddilyn dwy awr yn hwyrach astudio y ffordd yn ofalus ofnaf a gallom gyfarfod a pharthed o'r gelyn. Y buasid yn reolid galed ers wythnos am 2 o'r gloch a dechreuwyd I odi ac erbyn noswaith. Roedd y llawr yn ei orchuddwyd ac fe Maupassant chwyrndroiellau, gwynion, rhymion, goddrychau, cyfagos. Am 6 o'r gloch fe gychwynnodd y gwachanlu Maupassant 20 yn unig fel ysbienwyr am oddeutu 3 llathen am blaen. Wedyn, y daeth gadcwrdd o 10 dyn gorchygachwyd gyda'r Rhaglaw ei hunan. Dilynodd y gweddill ohonynt yn 2 colofyn hir i'r ochr de a chwyth o'r cadrawd a'r pellter o oddeutu 300 troedfedd ar y 2 ochr ac o Maupassant rhai o'r milwyr yn ddeudiau. Yr eira a oedd yn dal yn disgyn a'i gorchuddiodd nhw gyda'r pylor gwyn yn y tywyllwch ac fel nad oedd yn ei doddi ar ei hunferthwisgoedd roeddent
Braidd yn wahan reddiadwy yn annos ymhlith y gwynder yn caeol o'r tirlun. O amser I amser, fe at Maupassant, fe glywed I ddim heblaw y gringellu anisgrifadwy hwnnw o eira ddisgyniedig oedd yn synhwyriad yn ytrach na sain, sef rydwst argoelus anthelwig. Ychymyn oedd rhywyd yn oslef isel a phan y cadrawd a algydiodd ei odeithiad fe adawyd yn ei deffrywad fath o drychiolaeth gwyn yn sefyll yn yr eira. Fe handdelau ef yn welwach yn ryddol ac yn y diwedd a gyflannodd. Roedd hynny y grisiadau a oeddent I arwain y byddin yr ysbienwyr a llaesasant eu chamrau roedd rhywbeth yn y teiflaen ohonynt. Trwch i'r dde a dywedodd y rhaglaw a mae'n y coed rhonfi mae'r castell yn fwy i'r chwyth yr awron roedd y gorchymyn at sefwch yn cael ei tradodi ar hyd a gwachnlu a ataliodd ac arhosodd ar gyfer y rhaglaw a oedd cyfhymryngwyd gyda dim ond 10 yn unig a ar gymerysau alltaith llygad oreiniedig i'r castell. Fe flaen Maupassant yn amlusgo o dan y coedennau yn ddismwth yr achrosasant nhw I gyd yn ddisymud o'i chwmpas nhw roedd distawrwydd ancaeol wedyn yn weddol agos iddynt yr oedd lais ifanc cerddorol eglur bychan yn ei glywyd ymhlith y llonyddwch o'r coed. Tad byddwn cael ein coslu yn yr era ni fyddwn fydd yn craidd hyd at blaenfil lais dyfnach a etebodd na ofna byth ferch bychan rhywun gwybod y bro cyn gystal ac y gwn fe llaw god fe diwydodd y rhaglaw am bell o eriau ar 4 dyn a Maupassant ymaith yn distaw fel gysgodion. Och, yn ddismwth roedd lais gwylltlyd fenyw yn ei glywyd trwy'r diwyllwch. Roeddent ddau gacharwr yn cael ei dwyn yn ôl hen ddyn a geinydd ieuanc. Fe holodd y rhaglaw iddynt yn dal I mewn yn oslef isel. Enw Pierre Bernard de Broffes, trylliad I gownt dy rhonfi. Ydy hon yma dy ferch ydy. Beth arna hi? Mae'n hi'n yn ochydyddes ar y castell. I ble rydych yn mynd ydyn yn gwneud ein dihangfa. Faham? Fe hebio Maupassant 12 o ilanwyr noswaith hwn. Fe Cyfieithiad 3 gwylwr ac acordasant a garddwr. Roedd ni'n dychrynwyd mwyn y fechan. I ble rydych chi'n rymedig I flaenfil. Paham? Achos mae fyddin ffrengig yn y fan na ydych chi'n gwybod y ffordd yn berffaith. Wel te, dilynwch ni. Fe al Maupassant i'r golofyn ac a algydasant ar ei godeithio ar draws y bro. Y hen dyn a gerddau yn distawrwydd ar yr ochr o'r rhaglaw ei fech yn cerdded ar ei ochr. Och, ar unwaith fe taliodd hi tad ydda hi rhywun mor lidedig ni allaf mynd ddim fwy ac arsedodd hi I lawr. Roedd hyn yn prynu gyda oerni a debygodd ar fin I golli ymwybodaeth ei thad a awylesiodd
i'w dwyn hi, ond roedd yn rhy hen ac yn rhy egwan. Rhaglaw fe diwedodd yn bechio byddwn dim ond yn rhwythro eich godeithio. Ffranc, cyn i'r i gyd, gadewch ni yn y fan yma. Fe roersau y swyddog orchymyn, fe dygywyn na sent, rhai o'r dynion a dychwelasant yn ôl gyda changynnau a torasent ac i mewn funud roedd eloweli yn barod. Fe ymuniasent o'r holl wahanlu iddynt erbyn yr amser hon. Dyma'r fenyw bron yn marweddio o oer fel y diwydodd y rhaglaw. Pwy ar ôl ei gwrpri i'w gorchuddo iddi hi? Roeddent 200 o gwrpriau yn ei dihadrwyd. Roedd yr enedd yn ei larbwyd i fyny yn y gwrpriau o'r milwyr cnesion hyn yn dyner yn cael ei dodi i mewn yn yr elor wely ac wedyn 4 ysgwydd glewaidd a'i derchasant hi i fyny fel frenhines dwyreiniol yn cael ei dwyn gyda ei chaethwesion. Roedd hi yn cael ei gosodi yn y canol o'r gwahanlu o'r milwyr a ail gydiasant ar ei godaeth gyda mwy o egni, mwy o dewirder, mwy o serioldeb diweddwyd gyda'r brychnoldeb o fenyw yr ysbrydoliad penllywydd hwnnw ac yn chyrffasau yr hen gwaed Ffrengig i amor lawer o'r unweithiau o ŵr hydru. Ar y diwedd o awr yr atsafasant unwaith eto a phawb a orweddasant i lawr i mewn yn yr era dacw yn y pendraw ar y bro gwastad cysgod tywyll mawr oedd yn symud. Fe debygodd fel rhyw angenfil andairol yn ystwyrio eu hunan i allan fel sarf. Wedyn y nebrwydd yn cwylo eu hunan i mewn rynswth yn ymsaethu i'r tiflaen ac nôl ac wedyn tiflaen unwaith eto heb peidio. Sawl gwrthmynion sefrydwyd o oeddent yn ei sodwydwyd o gwmpas amplith y milwyr a checliad metalaidd bach achlysurol roedd yn ei gliwyd a gwrthrych symudiedig yn nebrydd a daeth yn agosach ar 12 ilan nŵr a oeddent yn cael ei gweld yn agosau ar garlam y naill tu ôl i'r llach wedi colli ei ffordd yn y diwellwch. Fflach llachar yn ebrydd a ddatgydiodd iddynt 210 yn gorwedd ar y llawr. Tiflaen iddynt saethiad chwyrn oedd yn ei gliwyd a drengodd ymaith yn y distawrwydd eiriaidd a'r 12 i gyd a Maupassant i'r llawer ei geffylau gyda nhw. Ar ôl orffwys hir, roedd y godaeth yn cael ei ailgydio y hen dyn a Maupassant a wrthydolodd fel cyfarwyddwr yr awron. Llais bell ymaith yn y pellter a griodd allan. Pwy a aeth fanna? Llais arall agosach a roes yr arwyddiad. Fe wnaethant adsafiad arall. Rhai o ymgynghoriadau a ddigwyddodd fe ataliasid yn eira, gwynt, oer, a yrau, a cymylau, a saer, a neirif, a ech dywynent i mewn yn yr arwyr tu ôl iddynt yn gwelwi
yn raddol yn y golau rhosynog o wawr. Swyddog cyflogwas aeth tu flaen i dderbyn y gwahanlu, ond pan ofynnodd pwy oedd yn cael ei dwyn yn yr elwr wely, y fferth ac yn hyrfodd, dwylo bychain a symudodd ar yr ochr y cwrpriau mawrion glesion ac yn rhosynog fel y gwawr gyda'r dwy lygaid oeddent yn dysglerach na'r saer oeddent ddim ond nawr a Maupassant oedd wrth yr olygfa a gwen cyn peladroled ar bore gwyneb mendlws a ymdangosodd. Mae'n myfu, monsieur, y milwyr gwyllt gyda'r digrifwch a gyfbyrdyliad sant y dwylo ac adegysant yr ennydd ieuanc imiwn yn orweledd i'r canol o'r cadlys a oedd dim ond yn symud i'r arfau. Yr awron cyfridog carial ac raeddodd ar yr olygfa ar 9 o'r gloch fe wnaethant y prosiecwyr ymosod fe guriasant encil am 9. Y noswaith honno, tra bod Rhaglaw Lare grosgynwyd gyda chydadigaeth oedd yn cysgu ar bwrdel o sich gwellt, yr oedd yn ei ddanfonwyd a gerfa gyda'r cadfridog. Fe canfiodd y swyddog gwrthmyndig yn ei wesyll yn ymgomio gyda'r hen dyn y daethent ar draws yn ystod y nos, cynfiened ac y daeth i mewn yn y gwersyll y cadfridog ac ymarodd ei law ac yn cyferio y diethraid a dywedodd fy ngawnt anwyl, dyma'r dyn ieuanc a roeddech yn llyfaru i mi amdano fe dim ond nawr. Mae'n un o'm swyddogion goreion. Fe wenodd gostyngodd ei oslef ac ychwanegodd y gorau. Wedyn yn troi i'r rhaglaw syfrdanwyd a cyflwynodd fe cwnt dyronfi cydisac. Yr hen dyn ac ymarodd ei dwylo yn dywedyd. Fanwyl Rhaglaw, fe wneithdi gwared bywyd fe merch, mae gyda fi dim ond un ffordd yn unig wrth ddiolchu fe ellech di dod i mewn yn ambell o fesoedd i dywedyd wrthyf os fy hoffi di hi. Un flwyddyn hwyrach ar yr un dydd yn cwbwys fe Priodas Lare a Miss Louise Hortense Genevieve dyronfi cydisac yn yr eglwys o Sant Thomas Aquinas. Fe degodd hi waddol o 6,000 o ffranciau ac fe diwedyd amdani i fod y briodfech rhyfydach a welasid y flwyddyn hon.